Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wrespati Kliwon Wuku Merakih, tanggal 12 Juni, warsa 2025. Inggih sané mangkin aturang titiang orti sajangkepnyané. Pamiarsa, relief Bitra magenah ring Désa Adat Bitra, Kabupatén Gianyar. Relief inucap marupa ukiran batu, saha wénten taler patung Déwa Wisnu. Katarkayang relief inucap sampun wénten duk jaman batu. Kramané pracaya genah inucap kapingitang, risampun kaunggahang dados cagar budaya nasional, nglintangin Undang-Undang Nomor 5 Tahun 1992, kawéntenannyané kantun kaemit becik olih krama, saha setata mautsaha mecikang saluiré wewidangan irika, sakadi mecikang margi nuju genah relief inucap. Genahnyané ring betén genah mayoga Gunung Kawi Bitra, relief puniki taler madué pancoran sané mlakar tiing, sané ngembasang toyaning, majeng krama irika taler kaanggén genah masucian Ida Betara Bukit. Lianan punika, patung Déwa Wisnu sané wénten maukir irika kapracaya olih kramané sida ngrauhin saba. Sadurung manggih kawéntenan relief Bitra puniki, krama sané kadaut ngrauhin sida ngaksiang pakantenan sawah sané luih selantang margi nuju relief. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, ri sajeroning ngwangun rasa wrati majeng palemahan saking alit, program edukatif sané mamurda Sekolah Sungai kamargiang ring makudang-kudang daerah ring Bali. Program inucap katujuang majeng yowanané pamekas tingkat SD kantos SMA. Program Sekolah Sungai wantah pinaka prakanti pantaraning komunitas pecinta lingkungan, pemerintah daerah, miwah sekolah-sekolah lokal. Malarapan pamargi inucap, para pamilet kaaptiang sida mlajah langsung ring lapangan, ngeninin indik ekosistem sungai, baya luu plastik, kantos praktik sederhana pengelolaan luu miwah konservasi air. Alit-alité nénten wantah mlajah saking buku, nanging langsung tedun antuk mautsaha ngemit kawéntenan tukad inucap. Ipun mangdané uning yéning kawéntenan tukad nénten ja genah ngutang luu, nanging witning kauripan sané patut karaksa samian angga. Silih tunggil program inucap inggih punika aksi bersih-bersih sungai sané nyarengang para siswa, guru miwah relawan. Lianan punika, taler kamargiang workshop kreatif, sakadi ngaryanin ecobrick, daur ulang sampah organik, saha diskusi interaktif indik perubahan iklim, saha penyarengan anak muda ring sajeroning nglestariang palemahan. Untuk kegiatan Sungai Bersih itu kita melakukan edukasi-edukasi ke sekolah-sekolah. Itu kita lakukan dan kita ada sekolah sungai juga. Itu kita ada lomba sekolah sungai, lomba sungai bersih di Kota Denpasar. Sekolah sungai kita melakukan edukasi ke masyarakat, ke anak didik, anak sekolah-sekolah untuk melakukan edukasi untuk pemilahan sampah dan tidak membuang sampah ke sungai, karena sungai itu bukan tempat sampah, sehingga nantinya masyarakat, anak didik kita sudah mengerti dan paham bahwa sungai itu harus dilestarikan. Madasar gegiras belajar dari alam, Sekolah Sungai kaaptiang sida dados selah pamargi sané nénten wantah ngicénin panguruhan nanging taler sida numbuhang rasa tresna majeng palemahan ring sajeroning kauripan. Bunga Widrayani, Bali TV. Indik cerita pedagang buah tradisional ring Denpasar. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Ya, Dék. Coba takonang ke sekolahné to, Dék. Sekolahné kén? Sekolahné mémé orahin to. Oh, ke SMK PGRI 5 Denpasar to. Oh, seken apa saja ané ajahin to, Dék? Seken kan bemanu kasihné yang kamu. Bin kamu to. Bin takonang pang seken. Seken ané ajahin to, Dék. Seken, Mék. Kemu yang jadi buin. Oh, kemu takonang sekenang. Ada yang tinggalin tuh. Oh. Yang dipakai kena. Pang seken mémé nawang sajan ajak inum urinan ané sajan tuh. Nah, yang kemu jak dodok itu nah. Nah, kemu apa lu? Mémé cina ada-ada ya. Benar ke pemain main? Silakan, Pak. Swastiastu, Bu. Swastiastu, inggih. Selamat pagi. Inggih, Bu. Pagi. Kita mau cek sekolah itu, Bu. Oke, mudah. Inggih, inggih. Melinggih, melinggih. Inggih, makasih, Bu. Melinggih dulu, Bapak. Melinggih, inggih. Bu, tiang nak orahin jak mémén tiangé, orahina melihat sekolah secara langsung, kénten, biar nggak beli kucing dalam karung, kénten. Oh, kénten. Inggih. Inggih, suksema. Dan tiang buka masker, nggih. Nggih. Oh, inggih, becik. Jagi melihat langsung keadaan sekolah titiang riki ring PGRI 5 Denpasar. Betul sekali, Bu. Inggih, kebetulan mangkin, napi wastané ke muridé UKK mangkin uji kompetensi keahlian mereka di masing-masing jurusan. Oh, nggih, bapaknya bisa ngelihat ke sana langsung, dadosné nanti guru tiang nganterin. Mangdané jelas, pang ten sakadi beli kucing dalam karung, ngénten nggih, Bapak, istilahnya. Inggih, silakan, Pak. Dados suksema nggih. Dados, dados singakin langsung, pang tawang napi wénten keadaanné ring lab masing-masing. Inggih, inggih, rahajeng, rahajeng nggih. Om Swastiastu, welcome to Golden Suite Restaurant. My name is Febri, I'm your server today. Follow me, please. Punapi, Pak, makanannya? Jangan, Bu. Semua. Bu, Bu, Bu. Nggih. Dados bungkus nih. Oké, dados, dados. Tenapi dados dibungkus. Bu. Ya. Restoran ini, program perhotelan gimana, Bu? Oh, program perhotelan, kami ada program perhotelan. Nah, Bu, kebetulan mangkin sedang praktek nih ke anak-anak. Nggih, jangan, jangan, nggih. Nggih, silakan. Nggih, silakan. Nggih. Baik, baik. Nggih, niki, Pak, hotel kami, Golden Suite Kenyeri Hotel. Ada cara hotel saja nih. Oh, nggih, memang kita menyediakan fasilitas biar sama dengan hotel bintang lima. Oh. Nggih, silakan. Nggih, makasih. Wih, Bu. Selamat datang di Golden Suite Kenyeri Hotel. Ada yang bisa dibantu, Kak? Kami ingin melihat ruang praktek hotel di SMK PGRI 5 Denpasar, Bu, ya? Nggih. Baik, Pak, ya, nanti diantar oleh teman kami, silakan ditunggu. Nggih. Selamat siang, Bapak. Nggih. Mari saya antar ke kamar. Nggih. Niki, Pak. Napi niki? Masa kéné sing nawang sih? Apa, Dok? Niki pun kunci kamarnya. Kunci kamar niki? Nggih. Kéngkén carané niki? Oh. Nggih. Oh. Aduh. Wih. Luung kaki di kamarné, sama Rudin, Ibu. Ini kan jangan asli itu. Enak amat asli dulu. Tongos nyakan ini, di tongos nyakan ini. Oh, Bapak mau lihat tempat praktek kitchennya? Kitchen, ya, tuh, nah, yang tongos nyakan. Kitchen? Nggih. Nggih, silakan mari kita antar mangkin. Ini, Pak, antar. Nggih. Nggih, niki tempat praktek kitchen di sekolah kami, Pak. Wuh, jadi di tahunnya dong. Kitchen. Kitchen. Sukses, Bu. Nggih, Pak. Wong ati, Bu. Yang orang memang orang ngecek yang mriki. Oh. Nggih. Nggih, nggih. Salam buat Pak Kepala Sekolah, Ibu Kepala Sekolah. Nggih, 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 semua. Mék. Aduh. Mimi, Mémék. Adi kétang alisé. Oh, mara kuli salon, Mémék, dah. Jom gati Mémék ini. Tinggalin aja, Mémék. Ya, pang kéngkén. Pang jegég. Ini monyer gati Mémén cangin. Belakar mati bén mani bajung gati Mémék ini. Mimi, Mémék, Mémék. Aduh, Mémék ini sing nawang lah. Eh, Mék. Yang suba mara teka, mara gati teka né uling SMK PGRI 5 Denpasar. Oh, ba teka, Cai? Suba teka sajan, luung sekolahné, Mak. Luung, bersih, beli luung, lengkap, bersih sekolahné. Wih, kéné apa kepala sekolahné? Bapak silakan cek dulu, Pak, keliling, biar Bapak ndak beli kucing dalam karung dah, bet né. Oh, ngadep méong ya? Adi ngadep méong kéngkén, Mék. Ngadep karung. Mék, artiné, duh, Mék, kayak wedi ngomongnya, Mék. Artiné, silakan cek dulu, Pak, biar Bapak tidak merasa dibohongi. Seken luung, Mék. Oh. Luung né, luung gati. Oh, makanya Mémék kesalahan lalu. Ngéngkén kesalahan? Mémék ke sekolahan itu lah sekarang. Ajum gati. Dia mesti kesalahan. Meluung pokoknya. Mémék ini, no. Segera daftarkan putra-putri Anda di SMK PGRI 5 Denpasar dengan alamat Jalan Kenyeri nomor 31 Denpasar. Telepon 03614722898. Mari bergabung dan sukses bersama kami menuju masa depan gemilang. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, died, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian pusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, salantang margi Hang Tuah Denpasar, dangan kapanggih kawéntenan pedagang buah sané madagang ring trotoar. Saking kawéntenan inucap kauningin wénten cerita perjuangan saking para pedagang buah sané serahinanipun ngrereh pangupa jiwa ngawit semeng kantos galah sandé. Kawéntenan dagangan buah seger mawarna-warni sayaga nyanggra para krama sané nglintang miwah mamargi salantang margi trotoar Jalan Hang Tuah. Tios kawéntenan dagangan buah inucap wénten cerita perjuangan saking pedagang sané serahinanipun ngrereh pangupa jiwa ngawit galah semeng kantos sandé. Pedagang buah tradisional saking Nusa Penida, Wayan Meri, sané sampun madolan buah ring Jalan Hang Tuah daweg warsa 2003. Wayan Meri tios madagang buah, ipun taler madagang jagung miwah ubi makukus. Nyabran rahina Wayan Meri madolan mawit galah 6 semeng. Ketahnyané pelanggan ipun rauh saking krama lokal, wénten taler wisatawan mancanegara, sané kantun nglintang mamargi salantang trotoar Jalan Hang Tuah. Soroh buah sané kadol wénten semangka barak, semangka kuning, gedang, miwah melon. Adolan ipun kasuguhang pinih becik mangda sida ngedautin manah para pelanggan. Swastiastu, Bu. Swastiastu. Ibu namanya siapa? Ibu Wayan Meri. Dari mana, Bu? Asal tiangé Nusa Penida. Nusa Penida. Nggih, tiang nganten Karangasem. Nggih. Karangasem Peladu. Dagang tiangé niki nangka, jagung, bayam, melon, silung. Béncén, béncén. Kosong silung, makin kéweh silung, mahal makin silung. Kalau musim panas malah sedang semangsanya, nggak terlalu mahal. Kalau musim hujan mahal. Sekarang agak murah sih, nak, terlalu mahal. Berapa, Bu? Tergantung gede sama kecilnya. Ada yang 35, ada yang 12, macam-macam. Yang paling gede 65 sekarang. Kemarin dapat mahal tuh, yang gede-gede itu dapat 85 satu. Yang gede-gede, yang segini-segini dapat 65. Sekarang kan udah turun 35 yang ini. Turun harganya kan musimnya. Musimnya sekarang. Ya, tapi sekarang udah naik, mau naik ini. Mau naik lagi per kilonya katanya, lagi 500 kemarin. Nggak tahu sekarang lagi mungkin naik. Kalau udah naik, naik 500, besok naik, besok naik, gitu biasanya. Kadang rame, kadang sepi. Sekarang musim sepi memang. Apalagi kalau liburan, baru rame, Bu, ya. Liburan, Sabtu, Minggu. Kapan? Di Galungan ada. Setiap 3 hari itu pun ampun wénten, tapi yang kecil-kecil, harga 10.000. Beli uang, dapat untung 1.000, 2.000. Mangka kan agak mahal modalnya. 12, nah, 15-an lah minimal. Yadiastun sampun madolan ring genah sané becik, para pedagang selantang margihang tuah, nénten lempas saking pakibeh sané katampenin. Persaingan pantaraning pedagang alikan sasih tur fluktuasi harga buah, kantun dangan kapanggih. Kahanan inucap pinaka realitas sané katampenin para pedagang buah, adolan buah nénten wantah dados genah ngruruh pangupa jiwa pedagang, nanging taler nangiang parikrama sosial ring tengahing wewidangan kota. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, indik wisata Pantai Petitenget, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan ZAM mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah, niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, Pantai Petitenget Badung kantun dados tetujon destinasi favorit, inggihan domestik wiadin mancanegara. Kawéntenan pesisi sané bersih tur kajangkepin sarana panyokong taler dados piranti sané ngedautin manah para wisatawané. Pantai Petitenget magenah ring pasisi barat daya Bali, pamekasnyané ring wewidangan Désa Kerobokan, Kecamatan Kuta Utara, Badung, wantah sawatara kilométer saking pusat Seminyak. Pasisi antuk bias putih inucap kawastanin Pantai Petitenget, mawinan magenah ring ajeng Pura Dang Kahyangan Petitenget. Ritatkala musim liburan sakadi Idul Adha, destinasi wisata puniki munggah dados genah destinasi sané karauhin wisatawan, inggian domestik utawi mancanegara. Manut Edwin, wisatawan saking Jakarta, sawilang pangrauh galah liburan, setata rauh ka Pulo Bali pinaka tetujon destinasi wisata, saha rauh ka Pantai Petitenget. Dané sareng keluarga rauh ka Petitenget antuk ngaksiang kabersihan tur kaluihan pasisi, napi malih genah parkirnyané sampun becik. Wisatawan wantah naur tiket retribusi parkir, mangdané sida ngranjing ka pasisi inucap. Pantainya cukup teratur ya, dan cukup bersih juga. Kemudian juga, selain bersih juga pantainya terjaga ya. Dan juga tadi di depan juga kita diberikan servis dan saya cukup menghargai lah yang dilakukan oleh ya pengurus dengan Pantai Petitenget ini. Ring galah pungkuran, dané ngaptiang sida rauh malih ka Pantai Petitenget sawilang liburan ka Bali. Pantai Petitenget antuk kawéntenan ombak sané ageng becik anggén genah surfing. Lianan punika sané dahat kajantosang olih pangunjung inggih punika kaluihan sunset. Winata, Bali TV. Indik ngwetuang pariwisata inklusif. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pemusnahan barang bukti kali ini di tengah sungai, sehingga nantinya sampah yang hanyut terbawa arus sungai akan ditahan. Dari kantor kejaksaan, berkas tersangka sudah lengkap. Itu kami sampaikan bahwa dari empat tersangka yang Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, graha astra, graha stri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sangkan raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mengkuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Pamiarsa, Tri Hita Karana sida kaanggén pahan utama ri sajeroning ngwetuang baga pariwisata inklusif ring Bali sané nglantur. Lianan punika uger-uger sané mamargi ring Bali mangdané tugas, utamanyané majeng warga negara asing sané maparilaksana corah. Ring sajeroning manggih kahanan pariwisata sané inklusif ring Bali sané nglantur, patut molihang urati saking samian baga kramané. Pariwisata inklusif mateges nyayubin samian krama Bali, mangdané sida ngrasayang kawigunan saking kahanan pariwisata inucap. Nanging sané kapanggih ri tepengan mangkin, praktik pariwisata ring Bali durung samian terbuka majeng samian krama lokal. Uger-uger sané kakaryanin pemerintah salami puniki sampun kakantenang becik. Nanging ring paneleban tur pamarginnyané kantun kirang, tur nénten mamargi imbang. Indiké inucap kawedarang praktisi pariwisata Yusdi Dias. Manut dané, pariwisata Bali madué kaunggulan antuk budaya sané unik, ajahan Tri Hita Karana sané ngulengang antuk kaharmonisan pantaraning manusa sareng Ida Sang Hyang Widi Wasa, manusa sareng palemahan tur manusa sareng manusa, dados pahan utama ring sajeroning ngwetuang kahanan pariwisata sané mamargi nglantur. Makasami baga mapaiketan sareng pariwisata patut sumaken ring sajeroning ngemit alam Bali. Sementara ini semua aturan sudah dibuat ya, bagus-bagus semua. Ya, himbauan sudah bagus-bagus. Ilmu kita sudah saling studi banding, sudah semua tahulah, pahamlah untuk itu. Cuma mungkin di kita sini penegakan aturannya yang kurang ya. Masih ada tebang pilih, tumpang tindih begitu. Sebenarnya inti aja, pakai logika aja. Kalau kita taruh diri kita ini sebagai wisatawan apa? Atau yang kedua, kita taruh diri kita sebagai tuan rumah, apa yang kita tidak mau orang luar datang ganggu kita punya, gitu ya. Keramahtamahan kita jangan di-take for granted, jangan di, apa namanya, dimanfaatkan ya untuk kepentingan satu golongan atau dua golongan saja, tapi untuk ke semua, ke masyarakat semua. Kita di Bali kan pariwisata berdasarkan budaya. Kunci budaya kita itu salah satunya ya adalah kita punya filosofi Tri Hita Karana. Paiketan dané ngwewehin, uger-uger sané mamargi ring Bali karasayang wantah kauduhang majeng krama lokal miwah Indonesia, nanging majeng warga negara asing karasayang kantun kirang. Punika mawinan paiketan dané ngaptiang WNA sané mamuruk tur maparilaksana corah ring Bali, mangdané kaicén parilaksana tugas. Andika, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk ratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.